Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра час-часах хурт-кӑпшанкӑ ҫынсене канӑҫ памасть. Хӑш-пӗр чухне вӗсем сывлӑхшӑн хӑрушӑ та пулма пултараҫҫӗ. Пыл хурчӗ сӑпса е тӗкӗл тура сӑхнипе ҫынсем вилнӗ тӗслӗх те пур. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хурт-кӑпшанкӑ сӑхнипе республикӑра 236 ҫын медицина ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу мӗнле памалла? Ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ медицина ӗҫченӗсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакан Олег Матвеев аллергипе аптрать. Утӑ ҫулнӑ вӑхӑтра арҫынна вӗлле хурчӗ сӑхса илнӗ. Телее, мӑшӑрӗ ҫӑмра пулнӑ. Эп часрах лекарство патӑм. Лекарствине тепре те ӗҫтертӗм, иккӗмӗшне. Икке ӗҫмелле тетӗр. Иккӗшӗ пулӑшмарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах кӑштӑрсан ӳкрӗ. Ӳкрӗ урайне тӑнсӑр пулса кайрӗ. Скорыйсем ҫитрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пӗлсе активно ӗҫлерӗҫ. Хӑтарса хӑварчӗҫ ман мӑшӑра. Вӗлле хурчӗ сӑхса илсен чи малтан сӑннинчен хӑтӑлмалла. Ӑна алӑпа тытма юрамасть. Сӑннине ҫип е ытти хатӗр пулӑшнипе кӑлармалла. Ку ӗнтӗ наркӑмӑша сарӑлма памӗ. Аллерги реакцийӗ пур пулсан хӑвӑрпа пӗрле эмелсем илсе ҫӳремелле, аллергиран пулӑшакансем, пулӑшаканнисем тата ҫакӑн пек хурт-кӑпшанкӑ ҫыртас пулсан май пулнӑ чухне сивӗ тытмалла. Алӑ е ураран ҫыртсан алла урана ҫӳлерех тытса тӑмалла, ҫавӑ кӑштах пулӑшма пултарать. Ыратма чаракан эмелсем ӗҫмелле. Ҫавна пӗлсех тӑмалла, хӑвӑра яланах пӗлсе тӑмалла, хӑвӑра пулӑшма хатӗр пулмалла. Шыв хӗррине е уй-хире ӗҫлеме тухакансен кӗске йӗмпе, ҫара хулӑпа тухма юрамасть. Ҫара уран ҫӳрени те шар кӑтартма пултарать. Енчен те хурт-кӑпшанкӑ сӑхса илнӗ хыҫҫӑн хӑвӑра йывӑр туятӑр пулсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнмелле. 103 номерпе шӑнкӑравсене талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Василий Дворников.